December. Ni ri December mani. Ya ka December revolution. Ni va byela loko ni ku ya Makhasa yi sukile ku ri home up. Yeah. Wa yi vona December. Phela mi twa onge mi ta wena i mani mi byela swona. Murife! Murife, don't run! Hey! Murife! Yebo, yes, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your boy Swash. Ni vuyele nakambe hi video yo tsakisa ya President Ben Mayengani and Mr Post. Topic leri i mani a nga ta teka December hi beef and hi best album ya kumbe leyi nga ta tsakisa vanhu va ku or ti-fans hinkwato tiku loyi i Benny, just like last year hi December vhele un'wana na un'wana a karhi a rila hi Mr Post a ka Mr Post di Benny, Mr Post di Benny, Mr Post di Benny swo fana na sweswiya. Loko Benny Mayengani va ka a nga bangi u huhwini, a nga bangi u huhwini swo fana na sweswiya. Okay, subscribe, u like, u share, u comment, u tlhava na notification bell leswaku loko ni upload tin'wani ti-videos u kota ku kuma something na wena u vona. Okay, let's go. Sweswo last year Benny Mayengani a nga bifanga, so and na tinsimu leriya ri chayiwa vo ma 90 minutes to 20 minutes a ri nga ri kona, swi endle leswaku album ti-fans ta yena na hinkwato ti-fans va ku yi weak. Ivi then last year ivi Mr Post ti fika ti hlasela ti ba n'waduku yin'wana strong ngopfu yi chinga laha mani nghoma ya kona yi ri ma 4 to 5 minutes mara yi kumeke va yi chinghini swilo swin'wana swa strong ngopfu ku va ku ri na strong beef laha ndzeni. Ivi na ti-other tracks leti nga laha hinkwato Manyangatsi, Xikhomela xa Machayina na and so forth. Ivi swi endla leswaku album vanhu hi ku yi bini and Mr Post a tlangiwa too much by December hi ndlela yo fana na yaleyo. So this year Benny Mayengani u humesile kambe album leya ya Jesu ya Hosi Yesu. Yes, leswi a nga humesa album leyi yi njhani eka mina Swash wa Gazankulu? Eka mina ni twa yi ri outstanding. The album is best, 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 best. Ni a ma ni soli nchumu, a ni ku na lexi ni solaka xona. Mina music na wu tiva, a ni soli nchumu. Album yi biwini and a ku laveki ku ri mani va ku he a nga chayangi swona. Nkama lowo sungula a mi ku yi chaya swona, sweswi a nga ha chayi swona. Ya ma ni soli nchumu, album yi biwini. Lexi ni nga ta vula xona, vanhu ti-fans to tala hi lava ku at least Benny Mayengani a chinga nyana a ba beef laha ndzeni, that is where hi nga ta ku album yi bini swo fana na sweswiya, ma vona. So vanhu va ri hi mhaka ku a nga hoxanga beef a yi bangi album, na yena a kha a hlamusela ku Mayengani luwa wo lungha mi ra mi n'wi lavi n'wina, mi lava Mayengani luwa wo karhata luya, so ni ta karhata ke mi ta kota ku swi tsakela. So hi ku ya hi mina hinkwavo va tshama va kha va hi ta hlangana hi December, ivi Mr Post ku December, se ku tshama ku ri December, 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 December lero ti ta vuya ngopfu. It's going to come back like hell, yeah. So loko me ni langusa ni phetisa va yisa lava vambirhi ku ya hi mina loko who will take December, hi ku ya hi mina if December Mr Post wa yi teka na Benny Mayengani wa yi teka, if Benny Mayengani wa yi teka na Mr Post ta yi teka, lero those two people va ya ku mecheni, so a ku na loyi a ya ku hluleni un'wana this December because Benny Mayengani i ta va beefini and ti-fans ta yena hinkwato ta hi rhandza nyimpi, vanhu hi rhandza nyimpi. Loko vanhu vo sungula ku holova hi yimi hi hlalela, loko vanhu va sungula ku lwa hi yima hi humesa tifoni ta hina hi capture hi kota ku ya hi ya tshama hansi hi langutisa leswi swi hi tsakisaka leswi and swi endla swi va viral swo fana na sweswiya. So hi rhandza nyimpi, loko a chinghini ha tsaka ku ya loyi i chinge swa best, loyi i chinghini, loyi i chinghini swo fana na sweswiya. So mehe hi ku vona ka mina ya ti ya ku vuyeni xa ya ku tseketseleni Benny Mayengani na dyona Mr Post ta tsekatsela strong mara va ku Va ya ku thayareni va yisa la va ba ti-album ti nandziha. Yes, i ku i vonelo ra mina. Ni ta twa ya n'wina ka ti-comments. Okay no wena, xap xap.